escaped before. Moved by the sound of his voice, and seas that are shaken and stirred can be calmed and broken for my regard. And through it all, through it all. Ndikulandireni kuno ku Zazaza Poultry Farm. Kunoko tikuweta mbalame, nkhuku ndi zinziri, ena amati mang'ani. Tikakhala kuti tili kukaya uku amanena kuti horo. Ndipo tifuna tikuyamikireni iniyo makastoma chifukwa kuti chaka cha 2021 mwakhala mukutigula kwambiri, ndipo chifukwa kuti mukutigula ndipo mukuzikonda ndiwo zabwino zokoma zimenezi, kunoko tapanga plan yonena kuti ndiwo zimenezi zipezeka daily, 24/7, 365 days. Ndipo zinziri tinazo za ma ages onse, kuti tiyanapiye timene timagulisa kwa amene afuna anapiye. Mwinanso ndiyambire kuti madzira, timakhala ndi mazira amene timagulisa tray imodzi 2500, mmakhala mazira 30. Mukhoza kuzagula ndikupitisa ku incubator kukapangisa hatch, mwina nanu mukhoza kuyamba ulimi wanu, kapena mukhoza kuzagula anapiye ma day old, 1 week old, 2 weeks old mpaka na 6 weeks. Zinziri zonse zimakhala ndi mtengo wake, ndipo mukafuna mutipeza pa phone number imeneyi. Price list tikupasani ya zonsezo. Ndipo chifukwa choti demand yofuna nyama ya zinziri ikukula, tapanga plan kuti 2022 tikuze ulimi umenewu. Ndi chifukwa chake mukuona chinyumba chili apapachi. Chinyumba chimenechi tifuna tiziweteramo mbalame zimenezi, zinziri zokwana 2000 pakamodzi. Ndipo research panopa yoti ilipo yovomerezeka, atafufuza apeza kuti 1, zinziri munthu akamadya pafupipafupi samakhala ndi asthma attack, ma BP ndiye sitinganene ayi. Nervous system yanu imapangidwa revitalize. Munthu amene akudya zinziri pafupipafupi kapena mazira ake samakalamba msanga. Skin complexion kuti izioneka yosalala, zidyani mazira azinziri. Ana kuti azikhala ndi memory yabwino, azikumbukira zinthu mkalasi akaphunzira, samayiwale, ndi mazira azinziri. Pali zinthu zambiri zimene tikhoza kuzinena pa umoyo wa munthu zimene amapindula akamadya zinziri. Nde ife sikungogulisa zinziri kuti basi tingogulisayi, koma tikulingaliranso za.